Pag-ihap ko hin tulo, ma-post kita hin pinakamaraksot ta nga kuan, ha? Nga postura, ha? Ready ka na? Tulo la, tapos ma-post ka hin pinakamaraksot nimo nga postura. Anay. One, two. Anay. One, two. Ayaw ngani, anay. Ya, ate postura ko na. One. Okay, niyan na ngani. One. Niyan na. Naparaksot ka man dayon, eh. Maraksot na ngani kita. Ha? Maraksot na ngani kita. One. Niyan na nga.